Somebody say again, Amen. Sunday of the roar of a lion, of the sound of a lion. That means we call the roar. Micah 5, that's where we start from. First, I want to give the concept behind this prophetic word, Which, Micah 5, 8, quickly, quickly. Clap again your hand again. Clap again your hand again for Jesus. Ah, you're not clapping enough. Clap again your hand again. I want you to focus on me so that we fly at the same level. Just by this prophetic revelation, because this prophecy, it's a prophecy was announcing the attitude, the mannerism, the character, the behavior of a believer of our time, of our dispensation. This means our time, our age. Iyi yenze prophecy yenzolangiza ya bantu bamene bafuma bamene bantu ba iyi age intawi mwamene bafuna kunkalila ba believers ba intawi mwamene bafuna kuchita behave, kuendelela, kupitilila. Si prophecy ya Mika, ah, iyi ni prophecy ya kusogolo ya intawi amene twazipezamo iwe na ine. Kamba amene kudalise futi, kamba amene abwene kudalise futi. So now mwamene muyi prophecy muli vyamene kapolo wa Mulungu atulangiza mwamene ba believers ba intawi bafuna kunkalila, nga ba believer ba intawi bakana osivamvela osivagwira nthawi yamene twankalilamo, vazavutika even though bali na Mulungu by their side. Kama amene kudalise futi, because this prophecy was not concerning their age, was concerning the time, the mannerism, the system where we are involved in, you and me. Now listen what he said. Vera vamene akambila. Number one, he begin by saying the remnant of Jacob will be among the nation. The seed of Jacob, they shall not be living outside the nations. Sibaza kala na life outside mulibe bantu, bazamba kunkala na life mukati mwa bantu. Business yabo bazamba kuchita mukati mwa bantu. Chikwati chao chizankala mukati mwa bantu. Bana babo kusukulu bazamba kuenda mukati mwa maja bantu bamene bazamba kukala mukati mwabo bana manzelu yosiyana. Mvera mwamene prophet abakambira baya bantu bale ba bantu ba bwanji. The remnant of Jacob, number one, they shall be living among the nations. So understand that you are among the nation, and those nations, they don't have the perception and the mind like yours. Somebody say amen. Give me a glorious amen. You're going to enjoy very soon. Number two, vera chamene kapolo Mungu chinangu atuza. In the midst of many people, they are the remnant of Jacob, yes. They are living among the nation in the midst of many people. Bantu bambwanji mamene bankala nabo, mamene ba bachita life yabo mukati mwa bantu babwanji. In the midst of many people. What kind of the people? Now listen how we defend them. Now he say, like a lion among the beasts of the forest. This is how you must live. Oh, someone say again, amen. So, kapolo wa Mulungu akambati bazankala mukati mwa bantu bambili, bala bantu bambili bana makarekta monga vinyama vya muchani vya musanga. So nga iwe ufunika unkale na life yabwino. Na iwe ufuna utengeko character ya animal mosi wa musanga. Give me another version. They are the remnant of Jacob. What does it mean? The remnant of the group of the people or the believer that they've chosen to obey, to follow, to honor the word of God, the works of regardless of the hard time. Because it's not easy this time to be a believer. Oh, nipase amen ya bwino. Give me a better amen. Intawi tulimo. It's not for everybody. It's not easy to be a believer. I'm telling you. There is no age where life is so sweet and excited. If you are not careful, you can fall like this age. Chicago. Umbrako music. Uimvera upita. Unipasa amen ya bwino. Unipasa amen ya bwino. Give me a glorious amen. But still, even though the time shall be hard, there shall still be the people that shall say, whether your map release a song, Bafra Nicholas with the thunder say, I shall not go to Chicago. I shall honor the word of God. Oh, give me a better amen. You are living among the nation, in the midst of many people, and the way of living. So it's like the prophet compare our current time like being in the jungle. We're living of beasts, animals, hyenas. Are there are people you may think they're human beings, but they have an hyena's mentality. They can destroy and damage you. Oh, give me a better amen. Can you give me a better amen? I don't know if someone is getting what I'm trying to say. So it means in the forest, now look the prefiguration, the imagination. Kala ija nzelu ya musanga mankala bwanji. They are many season to limo. But now Jacob said for them. Listen what to say. Listen, can take me first and tell me something. I want to mention something. Okay. Listen, let me read it. Then I explain to you something I know you should not miss. And I feel sorry because believer they haven't captured this concept to say that we are living among in the midst of many people. We must behave like lion in the forest. Why? Listen, he said this. The remnant of Jacob will be among the nation in the midst of many people, like a lion among the beasts of the forest, like a young lion among the flocks of the sheep, which mows and mangles as it goes, and no one can rescue. If it attack, if it pursue a destiny, kulibe wamena za tenga, there's nobody can take away from their hand. So in order for them to maximize and seize destiny, they must behave like lion. Someone say again, amen. Lift up again face to face. Say, in the name of Jesus. I understand the time we are living in the jungle. Just look what is happening in our nation. People have become like animals. The barbaric things we are seeing, the tribalism we are seeing, we need to condemn it as the leaders are condemning it. The way of thinking, it's like in the jungle. And remember, nobody care about nobody. In the jungle, nobody care about nobody. Now you understand that this prophecy was about our time, our dispensation. Give me another version. Give me another version. Oh. The remnant of Jacob, they shall live among the nations. So if you are living in a nation, it means you are both exposed to same challenge, to same realities, to same circumstance. Nobody spare. So it means now is your mannerism. Ni machididwe yako, nzelu yako, character yako yamene zalengesa ti iwe unkaleko na life ya pa top kusiyana kona bengine bana bangu. There are people, sir, they are not going there in the business place as people. They are going some as hyenas. They carry identity of hyenas, identity of wolves. Because they want to capture and destroy and swallow. Some they are snake. Some they try to be like lion. You know that when you go to Asia, there are this cat who looks like lion. The only difference the real lion, those one they don't roar. But they look like lion. I don't know how they call them. In French, they call them dandel. You may think it's a lion, but it's not a lion. It's a cat similar like to lion. The only difference of that cat, of a genuine lion we are from Africa, it is on the level of the roar. That's why you can find also the devil understanding the concept of our time. He behaves also like he's not a real lion. Because even the sound, it shows that you're not a real lion. Someone say again, amen. Even though sapunda, sound yake salangiza ati iwe si mu lion wa mutuntulu wa zoona iwe. Oh, give me a better amen. Give me a glorious amen. Now listen again. I want to repeat, then I open up something. First, understand our current time, my sons. We're in the jungle. Can you tell your neighbor ati tuli mu musanga manje apa? Umuze mwenzanga life ya lelo sipo sana na life ya musanga. Everywhere. People, they don't care anymore. We are living like animals. People, they don't have that concept ile mutima ya ubuntu, the humanism. It has long died. Somebody can destroy you for little things. Somebody can kill you for little things. Someone can damage you for little things without them even caring. Oh, give me a better amen. That's how Jacob said, no, no, no. Not when Micah perceived our time, he was happy. He said, yes, at least the remnant of Jacob, they shall not be corrupted. Regardless of the time and the concept of that their time and their season, they shall maintain their identity. They shall live like lion among the animals. Let me read if this version, what does it give me? That's how I want to clap again your hand again. May release the son of a lion. Release the son of a lion. Aha! The remnant left in Israel will take their place among the nation. They'll possess their place among the nation. They shall never be left out. When you talk about millionaires, they are found there. You talk about great person, they are found there. Now, for them to position and to take their place, parliament, sir, they must adopt one character. Because they must understand that they are not living among normal people. The current time that's surrounding their reality, what you are pursuing, you want to impose yourself in business. Understand that you can never manage to impose yourself in a business without this character, sir. Never. That are people, they are going to make covenant, that juju, so they can impose themselves in a public place. Someone say again, amen. Pastor, amen, yabu, you know. Tata waona pana lelo mwana umfintu amene wenze vintu vyo visama maningi manja pa vankala public. Vamigulisa na market pali ponso kapita kuli Doctor so and so from Pulungu, crocodile spirit. Upiteko uirangu o Prophet Kaputo from Shiwangandu, monkey spirit. For love portion, for what they are even narrating there. Today you are releasing a sound, and that sound shall scatter your enemy. Today you are carrying back your identity, and your enemy, they shall scatter. You are taking back your position. The loudest your amen. May the Lord renew and restore your identity. It has gone even to pastors nowadays. Some they want also to sacrifice to have a big church. It has become terrible. Even people in the church, they are eating from the table of Satan in order to impress the people. So now, if you want to don't understand that the current time is a jungle, it's a matter of survival. So if you want to survive and to position yourself among the nation in the midst of many people, you want to impose your name have to be heard. The scripture say you must live like a lion. Oh, someone say again, amen. Now, what are the things that define a lion? A lion, you don't, number one, characterize him by their skin. Because not now this advanced biology, you can do the mixture of something look like a lion but not a lion. It's not the skin. Maybe I can tell you what we call the hybrid and the mixture. You can mix something and create it. When you look at thing, you think it's a lion. It's not a lion. You don't. It's not number one. A skin. What defines a lion is the roar. There is no a lion. Kulibe mwamene nkalamu samapunda saliko. Sauluma. Ah. Pamvu ya lion wipeza muchimozi uluma. Inkale lion ya chikazi ima uluma. Inkale ya chamuna ima chachani. Ehe. Ndechamene chimalengesa ti unde lion wazoona uzamvela chabe na kumuzibila lion kupitila maumidilwe ni maumidilwe mwamvera mamene muji a Elisée abwela iwe isafesuku ulengine ulechela kusa come and interpret me. Clap again your hand again for Elisée. I see you rising like never before. I see you succeeding like never before. The reason why I want to preach in the simple language that everybody can capture the message that is involved. Clap again your hand again for him. Though you're a businessman, umpele microphone. Waita compliqué sana hiyo. Somebody say again, amen. Now let me now go with you slowly. Ati lekeni walandeko na imwe panono panono. Biblia inasema Ati Bible ilelanda ifi. Batoto ya Jacob Ati abana bakwa Jacob bataishi katikati ya taifa, ati bakekala mu lupwa, katikati ya taifa ya nation, ati bakekala mu nation, yes, katikati ya bantu bamingi pa bantu abengi na batabeba fashi yabo, na bakasende nchende yabo, bataweka batakuwa na fashi yabo ya muzuri, batakuwa na fashi yabo ya muzuri. Ati bakakwata enchende yabo eisuma. Sasa njuba kwe na fashi ya muzuri, pakuti bakwate enchende eisuma, Biblia inasema banapasha kubeba karakteri moya. Ati Bible elelanda ati bafwile okukwata karekta imo. Banasema hivi, balelanda ifi, bataishi kama nsimba ati bakaba kwati ni nkalamu katikati ya banyama bamingi ndani ya pori. Pana meshingi mu katika impanga. Manake profeta aliona wakati yetu ya sasa, Ati prophet Aaron aliona wakati hii tukwamo, ati alimona iyo iyi nshita tulimo, anaona ke maisha ya bantu na dunia itakuwa sawa vile forest, ati alimona ati life ya bantu ikaba kwati ni forest, itakuwa sawa ni mujango ikaba kwati ni mujango. Juu ya mtoto wa Yakobo umulandu wa mwana wako wa Jacob apate fashi yake. Pakuti akwate nchende yakwe. Profeta anasema hivi, prophet alelanda ifi, anapasha kubeba comportement ati afwile okusenda emisango ya simba ya nkalamu. Na mimi namiambia hivi, elo balemyebe ifi, nguvu ya simba amaka ya nkalamu iko mukintu kimoya, yaba fye mu kintu kimu, mukunguluma, mukubuluma. Hakuna simba takuwa nkalamu akuye mwanamke abe yanakashi akuye mwanaume abe yaume ula shungulumake ita ibuluma ule simba shungulumake ile nkalamu ita ibuluma haina simba pana te nkalamu awe. Ah, sema amen bien. Give me a better amen. Amen. Sasa sikia nikwambie kitu. Atelekeni bamyebe chimo. Kama simba eko na unguluma, nge nkalamu ya buluma juu simba angulumake juu ya kunguluma, ati nkalamu taibuluma ve umulandu wa kubuluma vyawe. Kama simba eko na nguluma, inkalamu nga yaile buluma, ni kusema nishikwebati eko na objective, Ninshi nakwata objective. It means eko na purpose. Ninshi pali efyo alebendelela. Ashungulumake na kuriaria sa imbwa. Taibuluma nangu kulilalila kwati imbwa. Kama unashikia munguluma ya simba, Nga mwaumfwa fyo kubuluma kwa nkalamo, uyuwe asema mwishibe ati kuku message alifya kupeleka. Ati kuli message eyo ilefwa kuleta. Oh, sema amen bien. Give me a better amen, I bless you again. Sikia ni confirme inasema mu Biblia. Ati lekeni bachite confirm ifyo Bible ilanda. Mika chapter 3 verse 4. Mika 3:4. Sikia vile prophète anasema. Umfweni ifyo kasesema alelanda. As a lion roar. Ati pali enkalamu ilebuluma. Eske simba na ngulumaka Bushe enkalamu ilabuluma juu ya kunguruma umulandu wa kubuluma kama ashonye nyama wa kubamba? Nga tamwene akanama kakwikata. Oh, give me a better amen. Give me a better amen. Biblia nakuuliza wewe. Balemipusha imwe. Eske ushakonaka tu simba? Bushe mwalimonapo fye nkalamu Eko na unguluma unguluma ilebuluma buluma fye kama ashina na purpose. Nga takwete fyalefwa okuchita. Ile wakati yote Ili enshita yonse unasikia simba eko na nguruma, mwaumfwa enkalamu ilebuluma, ni message eko na announce. Ni message eyo Kuko ilepera. kile kintu anapenda kufanya. Kuli chintu echo ilefwa okuchita. Magharibi ya leo, asubuhi ya leo, Uchelo lwa lelo tutalalamika kama basimba, mwalapunda ngenkalamu, tutabamba madestiny yetu, mwalasenda madestiny, tutabamba baraka yetu, mwalasenda mapalo yetu, tutabamba makuta yetu, mwalasenda empia na chetu, tutaweza mujina la Yesu. twalakwanisha If you kwa give me Yesu. a better amen, may the Lord restore the roar of a lion inside you. Amen. The loudest your amen, may your amen be like the roar of a lion. Amen. Sikia Biblia inasema, Lekeni ifyo umfweni ifyo Bible ilelanda. Does a lion Bushe enkalamu ever roar? Asha kungurumaka hapo tu. Bushe yalibulumapo fye. Unamwona tu simba eko mayani. Mwamona fye enkalamu ili Anaanza mufyani tu kuriariaria. yamba okulaliralira fye. Kama naria, Nga yalira. Biblia inasema, does a lion ever roar in the thicket Ati bushe without first finding a victim? Oh, give me a better amen. Amen. Give me a glorious amen. Ushikapa simba anasema ashone kintu, hakuna Ati kitu mwalimonapo afanye. enkalamu yabuluma fye taimwenepo echili Ile chonse. saa yote tunashikia Ile enshita yonse mwaumfwa munguluma ya simba, ukubuluma kwa nkalamu, shikia kitu kimoya, umfweni chintu chimo. Kuku message simba eko na prononcer. Kuli message imweyo inkalamu ilepera. Ile pela. Now, there are almost 10 to 12 message iyenkalamu ile twalanga ile kitaro. Ile enshita eyo nkalamu ilebuluma ilya. Tell your neighbor, "I am a lion." If you are a woman, say, "I'm a lion." Say again, "I am a lion." Remember, mimi nakwambia hivi, Umfweni balemyebefi hata mwanamke simba nangu inkalamu yanakashi na yeye anaongolobaka. Naye na ilabuluma. Oh, give me a better amen. Amen. Can you give me a glorious amen? Can you first release the sound of a lion? Release the sound of a lion. Let your enemy be scattered. Release the sound of a lion. Release the sound of a lion. Bundeni ngenkalamu ushe enkalamu epo ibundefyo. Are you a cat? Oh, you are Ushe a tiger or what? Can you release the sound of a lion? The louder you go, something shall happen. I said, can you release the sound of a lion? Aha. Pastor Mumba has done it very well. Can you release again the sound of a lion? Maisha yako. The more you are releasing, sickness is going away from your body. Amen. Poverty is running away from your life. Failure is running away from your life. Somebody release the sound of a lion. Ah! Oh. Can you clap again your hand again for Jesus? Tell your neighbor, "I'm a lion." Benye maneno atamwelayo. Hakuna muntu atabamba maisha yangu. Kwabo omuntu kekata life yenu. Tell your neighbor, "Hakuna muntu atabamba maisha yangu." Kuli umuntu kekata life yenu ebenu munenu. Say, "Try and by your own mistake." Somebody say again, "Amen." Amen. Can you clap again your hand again for Jesus? Anasema tutaishi kama basimba Alelanda ati tukaba nge nkalamu katikati ya banyama ba pori. Pakati pa nkalamu ya Ya pili anasema- inama cha mumpanga eya namba 2 ilelanda. Asema ushakushikiaka nsimba na ongoloma Bushe waliumfwapo enkalamu ya buluma kama shaona kintu cha nga kubamba, taimwene ifyo yalaikata kama shina na kintu cha kufanya. Nga taikwete ifyo ilefo okuchita. Manake profeta anapenda kukwambia Umfweni nga baprofeti ifyo baleyanda Kongo ya munguluma ya simba yote kunuma ya kubuluma kwa nkalamu yonse kuku message, kulaba message, kuku purpose. Kwaliba ifyo Juu ilefo anachana na banyama bote. Bantu yalipusana nefinama vyonse. Sema amen et bien. Amen. Sema amen et bien. Amen. Première dimension, Number one dimension, kama simba na ngoloma, ati nkalamu nga yapunda shikia vile Biblia nga inasema. yabuluma. Objectif ya kwanza, Ati kyakubadirapo kile kinafaka simba ungulume chilenga ati nkalamu ibulume kufuatana na Biblia. Kukonkana na Bible. Ah, clap again your hand again. Simba na ngolomaka cha kwanza Inkalamu ilabulume kyakubadirapo ni message ya kumwambia creator, ni message ya kukweba ati ah, ya kumwambia muumbaji. Ya kumweba uwa kumulu Asema kabumba Mungu ati Lesa uniletee vyakuria. Ndetere vyakulya. Oh. Sema amen bien. Amen. Nakupatia verset. Balamipera verse. Kama unasikia simba na ngoroma, Nga mwamfwe enkalamu ya buluma message ya kwanza mbele. Ikyakubadirapo verse Afu tuende ku message nyingine. Before tachira leta message. Eko anamwambia Mungu asema Aleba Lesa ati we kama opportunité bikama opportunities kuma tuba antelope sunkako tuma antelope so that ni wako kamwani kuri. Pakuti njikateko kamondye. Juu ya nini anafanyaka vile? Why achite ifyo? Juu anayua cha kwanza Bantu alishiba ati kyakubadirapo hakuna maisha nitaishi bila Mungu. Ati tete kale mu life yako kwabulo Lesa. Anayua Alishiba ati maisha yangu life yandi cha kwanza ni Mungu. Kyakubadirapo ni Lesa. Sema amen bien. Amen. Tukupatie Psalm 104 verse 21. Psalms 104 104 verse 21. Verse 21. Roho ya Mungu ya simba ya kwanza Ukubuluma kwa nkalamu kwakubalirapo is to seek divine provision. Demonstrate the dependence on God. Oh, somebody say amen. Amen. Give me a better amen. Amen. Psalm 104 verse 21. Ah. Sasa wona ungulumaka na kubantu olomile cha kwanza ungulume juu Mungu akupatie provision. Ati mwe mulabuluma mulabulumenshi. Unonguluma na kubantu. Mulebuluma na kubantu. Munguluma ya kwanza ya simba we Kubuluma kwa fesu kwa nkalamu inapasha kumwambia Mungu ufwile kweba Lesa shitaweza maisha nshakwanishe life paso makuta ukwabula empia paso chakula ukwabula vyakulya paso provision. Ukwabula provision. Hakuna kitu kiko na sustain destiny Takwabe chintu chisunga life sa vile destiny provision. Nga provision. Atoko na imani je nangula na ukwate chichetekero bila shani provision ukwabula provision you will crash. Walapona. Oh, give me a better amen. Amen. Na we kama una na provision fanya nini? Nomba imwe nga tamukwete provision Ni kungulumia bantu. Kula bulumina fya bantu. Shikebe Biblia inasema hapo. Ufenefo Bible elelanda. The lion roar for their prey, and they seek what? From God what? Food. When it's roaring from their prey, it is indirect message saying, God, I'm in need of food. Nga ile bulumanishire balesa ati ndefwaye vyakulya. Oh, landa amen kupale futi. Amen. Give me a better amen. Amen. Let me get read with you. Maybe you're missing it. Ile saa yote honorable unaona simba iko nongoloma. Ile nshita yonse honorable mule mune nkalamu ile Eko buluma natafuta twakubamba. Ni nshirefu twakwikata. Ni message yangu namuonyesha Mungu. Ni message aleba Lesa Unitumie vyakuria, ntumire vyakulya unitumie provision. Ntumire ni provision. Leta bantu ami kufinya. Leta yo twakweba ati nyantepo. Somebody say amen. Amen. Somebody say amen. Amen. Give me a better amen. Amen. Now the scripture says you also you must live like a lion. Nomba Baibele ilanda ati nawe wene ufwile ukuba nge nkalamo. Anytime you don't have thing, money in your life, Inshita yonse iyo takwete impiya mu life yobe, bintu abendelea mafamia yako. ifintu tafileenda bwino mu Beba family. mentalité ya simba. Sende imisango ya nkalamo. Unapasha kujua kunguruma. Ufwile waishiwa kubuluma. Umwambese Bwana, Wambo kulalolesha. mishina na makuta. Nshikwete mpiya. Mungu, Lesa. mishina na motoka. Nshikwete motoka. Mungu, Lesa. mishina na nyumba. Nshikwete Yesu ng'anda. uko na ngoloma. Elo nomba wa Yeye wa mbingu Lene wa kumulu. ataanza kutafuta Akulafwaya. nifasi kani Ni pesa. peko baraka yako, Pali amapalo nifasi yobe. kani Ni pesa. peko destiny yako. Opo pali. Asubuhi ya leo Uluchelo lwa lelo. utarilize roho Twalabuluma. of a lion Kulubwa kwa nkalamo. na utapata baraka yako, Mwalakwata mapalo yenu. utapata blessing yako. Mwalakwata mapalo The yenu. Lord is your amen. May the Lord provide you provision. Amen. Silas, increase his volume again. Can you clap again your hand again for Jesus? Ah, you're not clapping enough. You're not clapping enough. Pay attention to me. Poseni amano kuli bena. Asamulize mwenzako. Ipusheni banemba benu. When you don't have provision, Nga taukwete provision. where do you send your roho from? Ah, mubulumina kwisa. Umulize mwenzako asema kama una na vyakulia, kama hauna na makuta kulipa nyumba na vyote, Ipusheni unapelekaka nguluma yako wapi? Vyakulya tamukwete mpia. Mubulumina kwisa. Eh, tamunenda chibemba, umwipushe futi. Tachile mufike chibemba. Muleufa chibemba chakwe? Eh? Muleufa? Muleufa? Amipusha futi. Ngata ukwete ulupia. Nde ipusha nati nga tamukwete mpia. Tamukwete vyakulya. Mubulumina kwisa. Umwipushe munobe nomba. Ah ah, shile umfa bwino bwino. Ah, thank you for nice man. Umwipushe fushi ngata ukwete lupia. Takwete fyakulo fyakufola. Ubumila kwisa. Bepusheni banemba wenu ati mubulumina kwisa. Say again, amen. Amen. Give me a better amen. Amen. Mika anasema Mika lelande. Chapitre 3 verset 4. Mika 3 verse 4. Eske nsimba na ngolomaka Bushe nkalamu ilabuluma. Kama nashina kintu ya kufanya? Nga taikwete fo ilefo kuchita. Sasa umu wanasema kama simba na ngoloma Kamba leza lelanda ati nkalamu nga yabuluma. Juu ya kubamba nyama Mulandu wa kuikata kanama. Niko namosha Mungu. Ileba lesa. Niko natafuta vyakulia vya kutoka kwako. Ndefu vyakulya vyakufuma kuli iwe. Juu wecho Mungu unanetaka vyakulia. Bantu niwe bolesa wewe ulete Kama vyakulya. simba kono ngoloma Nkalamu nga juu ilebuluma. ya kubamba nyama Pakuti ikate enama. niko namwamurisha Mungu. Ileba lesa. Niko natafuta makuta ya kutoka kwako. Ndefu empia eshakufuma kuli Juu iwe. wecho Mungu unabarikaka. Niwe bolesa wa mapalo. Ni message unamwambia Ni Mungu. message muleba I lesa. don't want to miss my target. Nchilefo kumisa target yangu. Nisipana ni miss opportunity. Nchilefo kumisa iyo That's why opportunity. I'm rolling. Oko ndeya. Jo pangana nuna lungu nuna nguluma. Echo ndebulumina. Ulitumia opportunity. Undetere ifintu Bale bantu pepi. banaiwaka kunguluma. Bala bantu bashiwa okubuluma. Bakalaka bantu bangufu. Baba bantu abamaka. Abakosake ma opportunity. Tabapusa ma Na opportunities. kunguluma tunasema ni nini? Nokubuluma kulela Ni ndeshi. alama ya Ni maombi. sign ya mapepo. Bale bantu banaiwaka kunguluma. Bala bantu bashiwa okubuluma. Hawatakosaka baraka. Tabapuswa mapalo. Ninakwambia asubuhi ya leo. Ndemye balelo. Kama utalibere nguluma yako. Mwalalekelako kubuluma. Mimi naona Mungu wa kumbingu Leso wa kumulu. kukufungulia milango. Alamiswire fi. Mimi naona Mungu wa kumbingu Bona leso wa kumulu. kubariki maisha yako. Pala life yetu. Kama unapatia amen na bien. Mwalanda ameni. Mungu asikie munguruma yako. Omfo kubuluma kwe. Afanye vinene na wewe. Somebody say yeah. Yes. Sa kabwata ize jango. Baina bekwamo. Ati mumpanga mwali befiname vyapusana na baina. Akabwata Ati mukabwata. Ni jango. Mukabwata ni mujango. Muku baina. Mwali bama aina bachimbwi. Muku banyama bakwachana chana. Mwali befiname vyapusana pusana. Banapenda nabo babebe fazi yabo. Na fyena firefu afisende Kama nchende. hautaunguluma kwa Mungu. Ngata wabulume kulilesa. Njo nyama. Simba njo nyama. Inkalamu enama. Bana yose bakama mina ngoloma. Yalishiba ati nga nabuluma. Mungu atasikia message yangu. Balaumfwa message Kama yangu. mimi natafuta vyakulia. Nga ndefwe vyakulya. Alafu mara ngapi we mtu Nomba imwe mwe bantu. Unashinda tu kujua je? Mwayofirwa shani ukwishiba fye. Oh, give me a better amen. Amen. Uko banalialia. Muledilalila fye. Are you a cat? Mwo nimwe bapushi. Kama unaishi sa mpushi. Nga mwikala kwati ni pushi. Know your consequence in the jungle. Mwishibe filekonkapo. Kama unaishi sa makaka. Nga muleikala kwati ni kolwe. Understand your fate in the bush. Mwishibe eti kwalibe fichitika mu mpanga. Oh. Give me a better amen. Eh? Amen. Kama utaishi sa kalulu. Nga mukekala kwati ni kalulu. Unajua already result yako itakuwa yaje? Mwifire mwashi ati bali benshita ile isa na ena. Mika anasema utaishi sa simba katikati ya wanyama. Mika alenda tukekala ngenkalamu pakati ka tunama twa mu mpanga. Juu simba Bantu inkalamu anaiwaka kubamba roho ya Mungu. Alishibo kuikate nkalamu umutima wa kwa Lesa. Aikalake mpaka mama sema ya kuria. Taibuluma buluma fye. Murilio yote ya simba Kubuluma konso kwa nkalamu. ni maombi kwa Mungu. Ni mapepo kuli Lesa. Unipe vyakuria. Mpere nama. I thought to clap again, hand again for Jesus. Can you give me a better amen? I bless you again. Amen. I feel also sorry for the international viewers. It's okay because I want my people not to miss this one. Sema amen bien. Amen. Sema amen bien. Ni nani eko namtafuta Mungu njuu Mungu amupatie ko provision pa maisha yake? Ni nani ule mufwaya Lesa pakuti Lesa amupeleko provision pa life yakwe? Unasema mimi nachoka. Mulela ndati nanaka. Unasema shida na makuta. Mwana nati nshikwete mpia. Bintu bine ni compliqué. Vintu na vinshupa. Fanya sans simba. Bulumeni ngenkala. Kama ushakona target. Nga namumona target. Ushakona sema nyama yangu ni hii. Mwamona ati inama yenu ni. Nyama yangu ni kazi. Inama yenu ni nkala. Nyama ni yangu stop. ni promotion. Inama yenu ni promotion. Nyama yangu ni mariage. Inama yandi ni Fanya sans simba. Chiteni ngenkala mu. Lirisha Munguluma. Bulumeni. Mwambie Mungu. Umwebeleza. Mishipende hii baraka inipite. Shirefwa aya mapalo. Mishipende hii promotion inipite. Shirefwa hii promotion impite. Somebody say amen. Amen. The lion roar Inkalamu ibuluma. for the prey. It's Mwando another message to say, God, I'm seeking food from you. Mulandu wako ati ndefu efi yakudi wa kufuma kudiwe. Oh, give me a better amen. Amen. Am I blessing somebody here? Am I blessing somebody here? Ushefire mfuika. Now, my question here first before I go to number 2. Before tawala ya ku number 2. Eske huku na nyama unatafuta kubamba? Bushie na mkwate inama yo mulefu okuikata. Ha? Mimi nauliza tena eske huku na nyama ya kubamba? Wale mi pusha bushe na mkwate inama yo mulefu okuikata. Unapasha kujua kintu kimoya. Mfuiro kuishibe chintu chimu. Unayua mupori muku banyama bakwachana bachana. Mwadishwa chimumpanga mwadi we namesha pusana pusana. Oh, sema amen bien. Amen. Kile unatafuta na mipele kile simba unatafuta. Echo mulefu aya techo inelimbi nenkala mundefu aya. Unaivira kuna teso, problem ni nini? Na mushefo mule chula imwe problem ni ishi. Usa makaka katikati ya banyama ba makari. Mwaba kwa tinikolwe pakati ya finama. Jobe beko na kukuria tote twako tote. No wonder bale kulia fe kuchilielio tu Beko na tonse. kuria tumakashi twako tote. Badi otu chito tobe tonse. Maisha ko compliqué. Life yobe ya bafe ya fulungana. Au yua sema hii saison ya hapa sasa. Pantutawisha ti hii season ya nomba. Ni pako nabeba mentalite ya busimba. Ufire wasenda mentality ya kubange Jotaishi. kalamu. Ero omba wala ikalamu. Pako nabeba mentalite ya busimba. Nga wasenda mentality ya Utaweza bukalamu. kushimama. Ero wala kwalisho kuiminina. Kama nabeba mentalite ya bumakaka. Nga wasenda mentality ya bukolwe. Hata batakukuria. Wala kudia sister. Uloshi bwa sasa. Ubuloshi bwa nomba. Hata kama unaona bodamu. Nangu taburi mumulopa. Batakukuria. Wala kudia. Oh. Can you clap again and give me a better man? Munoya mwe bangapi muko hapa? Mwalishiba imwe banga mwe bali pano. Bashakula tuma destiny twenu tote pamamona apa. Balisenda tuma destiny twenu apa pamo apo. Mushakupitana na muntu moya. Ashakuvala bya buindien saba banafolaka bya kuvala mabitambala. Balipitenepo no muntu umo nafwala ifintu fya ma Indian ifi. Niku pamona unapita. Bali pamo balepita. Tukunakuwa naye hivi. Baleisa naye naleisa. Ninamona eko sa nyoka. Bamumwene alemoneka kwati ni nsoka. Ule nyoka minamona kwa pa kichwa yake. Ile nsoka yali pa mutwe yakwe. Juu pale pa ile pa nini ile shirt ile nani nini ile vali yake kwa kuvala. Chili echo bafuala ku mutwe fitija. Palikuwa kitu kama cha rouge. Pali cha red. Ma aikwe ile kama ni matioro kalikuwa ya rouge hapana. Achita chali cha red fie. Ilikuwa ni nyoka. Chali ni nsoka. Kama unapita kumbele yake. Nga wapita pantanshi yako. Muno mu Zambia. Muno mu Zambia. Hauna na macho ya kuona. Takukweta meso yako mo. Anabeba bati yako yote ya for 6 months or 7 months. Asendela kidioberi ya 6 or 7 months. Imanake mu 7 weeks. 7 months. Nishi muri 7 months iwe. Utatafutaka makuta. Ukafuaye mpia. Utatafutaka cash. Ukafuaye nchito. Utatafutaka business. Ukafuaye ama business. Hautapataka. Tawakasange. Energy yako yote. Energy yobe yonse. Ya kupata makuta mwile season. Ya kukwata mpia muri yo Yeye season. anaenda nayo. Enasenda. Me ile sasa tunakuya. Nomba ile nshita leisa. Ninaona la nyoka la tosha lurimi. Bamona ile nsoka yafunya n'olulimi. Akwa pike pansula yangu. Ati pati wome pampu Mina yabo. shonta kilole. Basontere ve chikondo. Mina shonta kilole. Basonte chikondo. Tuli confront naye. Badi chita confront. Ninamwambia. Bamwe ba It should be your last time. Ibe ubushiku bwobe bwakuba. I am not like those who are doing this bwakulekelesha. nonsense. Ine nshisumirisha efyo. Somebody say again, amen. Amen. Somebody say again, amen. Does a lion roar? Bushe nkalamu ilabuluma. Kama ashaona kintu ya kufuata. Ngatayila mwone fo ile fo kuikata. Lion kama unamshikia munguluma yake. Nga mwaumfo kukubuluma kwa Nasema nkalamu. dimension ya kwanza. Dimension ya Eh, first. ni maombi kwa Mungu. Na ena nishima pepo kulilesa. Nisikose nyama. Ati nipuse nama. Nisikose kubamba kanyama leo. Nipuse okuikata enama lero. Give me a better amen. Amen. Deuxième dimension. Il me dépend. Second. Il me dimension. dépend. Il me dépend. Oh. Can you first clap again your hand again for you? Clap again your hand again. Clap again, again, clap again, clap again, clap again. Sikia cha pili niseme. Mfweni ya number 2. Simba anaongolomaka Inkalamu ilabuluma juu ya kuonesha his anger, makari yake mulandu wa kulanga ubukali bwakwe na kuonesha dissatisfaction yake, asina satisfy. No Anakaka una announce makari ati alachisa alapunde ubukali na cha pili kuonesha sema mishike furaha bila vitu vinapitikana maisha yangu. No nechaku chabubili nokulanga ati nshile umfwa bwino ifyo ndepita mu life yanti. Sema second amen. Amen. Simba kama unashikia nongoloma Inkalamu nga yabuluma manake ashakushikia makari, nishina yumfwa ubukali manake kuku muntu moya ashakumuprovoke. Nishikuli umuntu wahikalifya. Akupacha verse. Ana saweye Tali kwatiniwe ata bantu banakuchokoza, nangu abantu bakutendeka ata baloshi banakuchezoka bakuchokoza, nangu abaloshi bakutendeka huku naria sampushi ulelila kwatini pushi nata kukimbia. Nani wala kubutuka. Muloche kunapita ole ashike munguluma simba umuloshi ale pita museje umfwe kubuluma kwa nkalamu anashika paka mulilo ya makaka aumfwa fyo kulila kwa kwakolwe asema keko hapa aka nikabambe nikakuri ati kali hapa pena hapa na alake kata. Give me a better amen. Amen. Tell your neighbor I am a lion. Don't try me. Don't try me. Proverbs chapter 20 verse 2. Listen what the scripture say. Mfwene fo Bible ilelanda. Tell your neighbor hapana kucheza na mie simba. Ebeni bane but mwiyangala na ine nkalamu. Ah. Tell your neighbor uyanga yangala na ine nkalamu. Kuyangala na ine ne nkalamu. Eh, ikalamu ilalanda. Wewe ati ine nili nkalamu ine. Inkalamu ilalanda kulanda chine ndili nkalamu. Can you tell us, "Don't mess around, I'm a lion"? Mwiyangana na ine ndili nkalamu. You're like, I don't know what can say, a kangaroo, I don't know. Tell your neighbor that, "Don't mess around with me, I'm a lion." Somebody say amen. Proverbs chapter 20, verse 2. Listen what the scripture say. Can you first clap again your hand again for me? What forget you understand? Wakati ya sasa papa tuko ni mujango. Ati apanshita tuli muchango. Hautabeba fashi yako kama ubebe mentalité ya bunsimba. Tetu sende panchende yobe nga tausendele mentality Simba bamuchokozake. Inkalamu tabaitendeka. Kama unamuchokoza ni maisha yako mwenyewe unafika murizi. Nga waitendeke inkalamu nishi wabika life yobe mu danger. Someone say amen. Now say, "My neighbor, wibika life yako mu danger." Wibika life yobe mu danger. Shilefa wangale na ine. Shilefwa wangale na ine. Nili ikalamu ine. Ndili nkalamu ine. Listen what the scripture say. Mfwenefo chipingo chilelanda. This is so powerful. The scripture ina compare makari ya mfalme. Ati iyi scripture ilelanda bwino ati ile chita compare ubukali bwa mfumu. Sa vile munguluma ya simba. Nga filya ukubuluma kwa nkalamu. Ule ashakuprovoke anga. Ulio utendeke nechifukushi. Asema makari ya simba ya mfalme. Ati ubukali bwa mfumu. Ikusa munguluma ya simba. Kwaba kwa chikubuluma kwa nkalamu. Ule bashakuchokoza. Ulio batendeke. Na mwenye anacha kumuchokoza. Na umutendeke. Ataishi hapana. Tete abepo. Asa wewe bana. Mimi nalipete isa mushike by fast. Ndefu amumfu apa first. At the wrath of a king. Ati ubukali bwa nkalamu bwa mfumu. Is that the wrath of a lion? Bwaba kwa chikubuluma kwa nkalamu. Ule basaka, can you give me another verse? Say, who has been provoked? Ule mtu ashaka kumchokoza nani atapona? Ati kwati ulio batendeke. Atapona mo namna kani? Atapona je? Ati kutapusuka shani. Kutapusuka shani. Iwe nao chita provoke lion. Iwe watendeke nkalamu nomba kutuwa Kujua pusuka pusuka shani. shani. So nga lion ile punda. Nge nkalamu ile buluma. Ile buluma. It demonstrates anger. Ilalanga ubukali. It be ready to destroy. Nishi ili yaipekanya omulandu wakonaula. Anything that provoke a lion. Chili chonse chatendeke Is nkalamu. subject to be teared apart. Ati nishi chili chaipekanyishiwa kuchonaula. Kuchonaula. Oh. Monkey. Shishibe nga ndelanda na bakolwe nangu bapushi. Shishiba. Shishibe pantu takuli response. Nangu limbita file umfwika. Ata Hey, can you look at me? Look at me. Balolesheni. First say, ah! Listen what the scripture say. The terror of a king is like the growling of a lion. Whoever provoke him to anger, for there is life. Manake anaua maisha yake. Uli watendeke nkalamu chili kwa chinomba waipa life yobe. Sasa wewe bana kuchokozaka. Nomba iwe bala kutendeka. Na kasongo na kuchokozaka. Na kasongo ala kutendeka. Mbona wewe? Na kasongo na kuchezea wezi. Na kasongo vyala kutendeka. The most direst animal on the planet. Nyama mupumbafu on the Icinama cimwe planet. Cipuba pa calo ni kasongo, elo alacita provoke kukupitila fye pamiona. Baloji bela kupitia fashi yote. Abaloshi balekupitila fye apali ponse. Makali ya busimba iko wapi? Nomba ubukali bwa nkalamu buli kwi? Beko napita mundoa yako. Bulepita mu cupo cho, balepita mu Beko cupo cho. napita mbatoto yako. Balepita na mu bana bobe. Banarabisha maisha ya watoto yako. Baonaula life ya bana bobe. Biblia nasema Bible elanda ifi. Ule anachokoza makali ya simba Uyo watendeka ubukali bwa nkalamu anaua maisha yake. Shaipaya life yakwe. Ninakwambia asubuhi ya leo, Lemyeba oluchelo lwa leo. wale bote Balya bonse balibamba maisha yako baikete life yobe batakufa bo wenyewe. Balafwa bene beka. Banachokoza ula machokozake, Balitendeka otabatendeka. banaprovoke ula maprovokake. Balicita provoke otabacita. Asubuhi ya leo Uluchelo lwa lelo tutarudisha roho of a lion, Twalabuluma ngenkalamu. Tutanguruma kama basimba Twalabuluma ngenkalamu. Juu ya kubonesha makali yetu, Okubeba obukali bwetu. Tutaribu baadui batu Twalaonaula ma enemy. Bale balibamba maisha yako, Baikata life yobe. bale balibamba maisha ya batoto yako Baikata life y'abana bobe. Kupitia nguruma ya simba Kuguluma kwa nkalamu. batanguka leo, Lero balabutuka. batakimbia leo Balabutuka lero. Katika jina la Yesu. Jina la kwa Yesu. If you give me a better man, may your amen be like the roar of a lion. Amen. The loudest your amen, may your amen be the roar of a lion. Amen. Longer a dream, I've seen this God working signs and wonders through my father, my papa, Dr. Prophet Blaise Kazadi. Expectations are actually to get a lot of grace and a lot of open doors for 2026. I'm expectant of a very good year, 2026. With the grace upon my life, wonderful things for the year 2026. And I'm just believing on the Lord, that the Lord is going to come through for me, through my father, Dr. Prophet Blaise Kazadi. I'm just expecting new things. And a greater 2026. God should bless each and every one of us. I'm expecting miracles, proof from the Holy Spirit. It will be boom fire for fire. This is the major thing that I'm looking forward to, being transformed and also changing my life. I believe next year will be a better year for HOT. I'm expecting God to change my life, to touch me, to increase me, and make me greater. Season of newness, season of authority, season of empowerment, season of achievement, everything that God has ordained for me, I want to achieve it. So I'm looking forward to that. Deliverance in everything. No more delay. After this crossover, there should be evidence. No more delay. I'm expecting God to show me proofs, divine proof that He is the King of Kings and the Lord of Lords. I really want to grow spiritually. Hoping to hear the word of God. 2026 will be the year I shall experience the power of the Lord. Breakthrough after breakthrough. My issues settled. I expect divine glory and a year of recovery of everything that I've lost. Expecting God to perform wonders in my life, in my family, and in all areas of mine. Encounter God's mercy, grace, visitation, everything good. Overall, I just want to see God on his best. Otherwise, we know that with our faith and putting together, putting our minds to what we've been focusing on, I think we are going to achieve and receive our expectations, and all our prayers will be answered. To be something that will change our lives, and I believe our lives will never be the same. I can't wait for the crossover. Like really, I can't wait for the crossover. And we are ready for the crossover. We have the prophet of the nation. Please come one, come all. Prophetic life, prophetic life, prophetic life. Welcome to House of Deliverance, Ministry National. The center of wisdom and excellence.